Buat Bapak Besan, Ibu Besan, ayo ah. Kita nyawer. Biru, biru bukannya kain. Bapak Besan. Jiwa manis bukannya kain. Ibu Besan, Bapak Siom. Kembang melati jatuh di tanah. Bapak Besan, Ibu Besan. Sayang, sayang Baba Siom. Sakit rindu Baba Besan, bukannya main Ibu Besan. Aduh Baba Siom. Sakit rindu Paji Sukri, bukannya main Boskin. Jantung hati Besan, aduh sayang ada di mana? Jente manis rusak. Ini lagunya Baba Siom, lagu jente manis banyak maunya. Aduh aduh sakit, rasa sakit sekujur badan ayang teriri. Baba Siom, mikirin Baba Siom. Masih Bapak Paji Mana Sukri. Besan belum datang, Ibu Besan. Buat Besan. Eh Baba Siom, Besan. Ayo Besan. Buat pasukan-pasukan besannya nih. Ayo ah. Buat Bapak Siam. Buat Bapak Sarah. Layang-layang sayang terbang melayang. Ya jiwa manis terbang melayang. Jatuh di kongsi di gambar wayang. Buat si Om. Si Om. Sayang, sayang adenya. Buat Bapak Siam. Bos Arab. Siapa bilang tidak disayang? Aduh sayang. Haji Sukri. Siapa bilang tidak disayang? Siang dan malam, aduh sayang terbayang-bayang. Buruk darah merah bulunya. Dengar suara Boskin. Buat Boskin. Waktu terang bulan, cahaya bersinar terang Boskin. Teranglah sekali di kota Surabaya Boskin. Belum berapa lama saya duduk dengan Boskin. Buat Boskin. Datang sama Boskin, itu dia orangnya. Buat Boskin. Buat rombongan-rombongan besan. Buat Boskin, mana dia orangnya? Buat Bapak Haji Sukri. Lagi nukerin Buat kayaknya. Bapak Om. Buat Mbak Sarah. Kalau satu dua memang si kuda lari. Masih buat besan. Besan, penanggung asmara. Buat Om Besan. Buat Bapak besan. Sini ya lega nih, lega sini nih. Ba, besan, ba. Mana bet besan? Ilok, Pak. Tarik. Pak, ini kita ngebaginya bagaimana, Ini Pak? bagaimana ini? Padi lulut Baba besan yang biru, Pak. Si padi mayang. Ya sih, buat besan. Jiwa manis si padi mayang. Ya, yuk, lagi. Ini sudah boleh baginya. Padi cerai tangkai ladanya. Buat besan. Yeah. Sayang, sayang adekku bagaimana ngebaginya? Buat Bos Iin. Buat Bapaknya Supri. Sedang diturut, sedang disayang. Aduh sayang. Sedang diturut Bapak Siom, sedang disayang Bos Arab. Bercerai muda, aduh sayang, apa rasanya? Bercerai muda. Buat Bapak. Buat Bapak Siam. Tikung pakai si baju loreng, duduk dengan baletnya. Di sana. Baletnya sungguh gagah perkasa. Gideon. Waduh, pagal ya. Tanjung Burung, Kampung Melayu. Bos Arab, ini belum ini saya. Iya, jiwa manis Kampung Melayu. Kain plekat, kain perenggi, kokokohan. Koko, transfer, transfer. Sayang, Cici Pani, buat Cici Pani. Sedang diturut, sedang disayang. Aduh sayang. Kokokohan, tidak lidi. Buat Bapak Siam. Buat Bapak Siam. Buat Bos Arab. Kali bewok cenang tetap di hati. Jente manis Ali bewok cenang. Yang hitam manis.